Turang pekelem dan ampun lep ampun ring toyo nang tunas ya Pak. Nah, turang pekelem ring segara. Wow. Ya ang, iya pasir. Nah, ya pasir. Iya. Ah. Ya, memang. Ini terus.
Nggih, samian. Kali desa adat ini, desa adat Badan Tunggal sareng dukuh nggih. Jualan kedase, usaha kedase nggih. Oh, jadi kiki, Jeng?
Ye, pamit dulu nusan untuk semua sampun nonton di channel Bali Wisata Alam. Fotonya apa nih?